Aphrangsi RB Mixes Video YouTube channel pen nanglitum kadokave dam sitame kardom pilo, kardom. Pini abangke singjang ta kelong, athe ahirjir ta isi phusar atum aphan, itirim tiram atum aphan kapanong pi ahirjir si kehir ponji pini abangke. Lasi chokche lele tu tahai, chokche lele ong dia pon pen thola neli YouTube channel, jongsi nanglitum subscribe kelang te subscribe ningti pasi chunuri lo. Tangte non pidar dipin pen ahirjir le ilitum arju pon le. Tangte don marli atum, non ilitum pidar dipin pen ahirjir le arju pon-ik lonang. Ahirjir men lake, O phu nangphan pini nangkachikimo arni. Avedet pusita netum arideng le soksang amantung pen tangka suri. Thekthedet pusita netum ahin pen le hok pen nangphan nangkachikimo rinti. Runang arnam arni kemandun long abang. Kaike netum aphan nekanghon kajinso pen hirjume sang pen nekeraidunver abang. Pini nangphan 16 an aphai chikimo arni nangkele pusi. Ejo milur methek pen, amir athesre pen, a-ok ahan pen, ning klar-et dosi angdi nangmenmun nang-ensi. Netum do-an ta asari nangchoardom lote, O phu dei nang kengri. Puan suse nang-ornon nangchannon. Puan suse ingthin nepare dunnon. Kai ajak dengpi kabolengdun thekji aphan. Rengdok rengni pen chobochedun longji aphan. Choklem chodam akrong along nanghirjume pen amenu nangpedodunnon. Dei phu nang, ranam apirbi kedodun long abang. Panviklo, ahirjir ke don marli atum. Lasi mesen te like, comment pidun masi chiniri lo.